le nei foi vainga le tai au fou ma le nei aso fou i le mai moa ma le whafonga mai o le tātou atunuu. Ea o le tātou polkalame masani, polkalame whanga solo fui o le nei tai au, ea o le Talofa Samoa. Ea wa foi le unanga masani a le tātou ala leo le siu fonga o Samoa le tuipi. Ea wa foi le nei tai au fou, ea o le aso lua. Ea le aso sifulma le ono le nei o te se malua afe lua se fulurima. Ea ele I whampena foi o na whanga solo por kalame whanta oto, ia por kalame whanta tia le tātou wala leo nei. E mua la vona tātou wanga whaaftaia le anga le leima le anga lofa whai pēa lo tātou tapa au sili le langi. Ea ono lana tausinga, malana puipuinga ia te I tātou. Ea le awa tātou au lea mai ai, ia le nei fo ia. So fau te itai o le tātou sauninga lotu, o le sunga I le whawhiangainga, ia Reverend Pētai a Volamalu, ia mai le ekalesia me tisi, ea le ofisa I whale ula, ia wā foi le tātou taulanga whaafitai, ia I le tā oto le tātou atunu I le pōan pōi malolonga, ia le wāla whai me foi whanunga le leo le neitai au fau, ea a wā foi tiu te mga aluenga, ia o whianga iai ma le tātou atunu. Usi mai whawhunganga le atunu, ia o le tātou tāpua inga I le atua. Tāpua inga I le atua. Le ali ie, o te whanau nau watu ia te oe ma lo uloto. Lo watu wai, o te whatua tua ia te oe. Aua nei whamaina, aua nei mita ia te au oe ita mai ia te. Le ngā ngai o le atua e soifua. Fio mai e papatiso ina, ma whau ina le tāpua inga lau whanau. Ina ia mātou tāpuai ia te oe I lea nganga a toa ma whamau ni lava. Ke wiso whaola o mātou wole ma te tālo atoa. Amen. Tātou vivi I le vi inga.
faitauina o afioga paia le atua maua tatou tusi faitau le eskielu lona mataupe fasful ma le fitu o te faitauina le fai upu e 5 te faapau mai le fai upu e 6 eskielu e fasful ma le fitu 5 e fai upu e 6 afioga paia lo tatou tua ua ia toe fuatia se afe o kupita ua avea ma vai tafe o te lē toe mafai ona asa auā ua loloto le vai o le vai e aau ai o le vai tafe e lē mafai ona asa ua ia fai mai foʻi iā te aʻu le a taliia o le tagata ua e iloa ea ona ia taʻitaʻiina lea o aʻu ma faafoʻi mai iā te aʻu i le au vai o le vai tafe manuia mai le atua i le faitauina ona afioga paia ma ia iā te ia lona lava viiga nei seʻi o i le faavavau o te faaogāina le manatu autū o le tusi faitau aso o le ekalesia e faapea e tāua le pogai e tāua le pogai o le tusi na faitauina a le pelofeta o eskielu o le faaaliga e faatatau i se vaitafe ola e tafe mai le malumalu o le atua e amata mai se puna vai itiiti lava ma faatauvaa ae ua tupu ma ola ma ua avea ma vai tafe tele ua lē toe mafai ona asa ua loloto le vai ua lē mafai ona sopo ia le isi tu o le a tavaia lea o le tafe malosi o le afioga le atua o le agaga paia malana faamanuiaga e mawhai ona siitia le tangata whaatuatua mtalitonu mai la asanga whaingatā o le ola. O le vai e puna i le marumaru, a e tafe atu i le lalolangi. E whaalia ai o whaamanuianga le atua, e le ngata pe motusia, ai tafe atu ina ia tofu sia tangata uma. Tafe atu ina ia maua tangata uma le ola. Se fe au taua foi de mutatou. Ta mua le atunu pele. O fea o lo e iai lau malanga whatuatua. E peo le loloto le vai e fuatia whapefea. O le atua o le puna vaiola. E puna pea e le mate. E tā ua le pongai o lona winga. Po ala sanga o lo wola ma lo wola. E tā ua le fo'i le atua. Toi tepa i le amatanga. Ua le maualoa manuia ngalo le pongai. Ua le maualoa manuia ngalo le amatanga o manuia. Ua o ia lava o le atua pule au au. Mea umalava i le soifua ma lo tātou wola. Nā te whaalo lotoina, lo tātou wola whaatuatua, na suia o tātou si o manga i le tino i le mawhauwhau e maise le ola whaalianganga. Tātou taritonu matutu mau i le ola whaatuatua, ona whamanuia mai leo le atua i hante i tātou. A wāua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolanga. O ia o mai e lo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātuatua ia te ia. Ia maua e tangata umare ola e whāwawau. Ono Yesu. Amen. Aua lava ne ia te i mātou i o vai, aua lava. Mātou te tuuina atu le vi inga ia te oe ono o loua lofa ma loufa maona. Mātou vi ia ma whaafitaia oi, mea umalava o e ta pena i le soifua ma lo mātou wola. E ui lava i le tele o whaafita uli ma lu i tau e whaoso so i nailo mātou wola. Mātou le amana ia foi o lau afionga i le tele o taimi, whaia o mātou loto. Bei ta i le li i e wole a vea lea mala pāpupuni ai lo walofa mo i mātou. O lo e mua ma muli mea uma mātou te whai. Lo e whatonutonu fo lau fo i lo mātou wola. A mātou tau pa ui le loloto le angasala e te whatu lai mātou. La le whaisalamo le li i. E mātou te savali le vano le anta le oti.
e le mawhai lava ono mātou whewhe o walo e iai mai mātou. Manuia Samoa, manuia na yo mātou a inga, ma le tāpua inga, manuia whi au mga ruenga uma sao mātou wha moe moe ma whata tau ma tu watu ia te oi. Mai se whai wino whi au mga ruenga wha alea o onga ni tau sanga nai whanau. Vi ia oelo mātou tua, mea umalava, mea siri ma le mātanga o fie. Ia ua e whaia i le soifua ma lo mātou wola, whaafitai lo wanganga pa ia, ke riso ma le taulanga o le tongi ola na ia te pena i lona soifua ato atoa, ina ia ola le whanau o le tangata. Whamangalo i mātou. Lo lava na e sila fia o mātou loto, e whe mou wa i e le tu mau i se metasi. Langona lo mātou whātau wa. Langona lo mātou whātala lei lo mātou wola. O mātou whaava noa fo i o mātou loto e sau whangā mai ai le li o le lalo lang. Whātupu ina ai le se o mātou whaai unga whai. Whātupu ina ai lo mātou wola tau mui ma le tele o tala whelau wa i solo. Ona ua le aiso mātou whātua tua ia te oi. Ua ta whiri sau noa le li o le lalo langi lo mātou wola. Wha mole le li ie, wha ngalo i mātou. Wha ngalo lo watu nu o Samoa. Wha ngalo o mātou tangata taito tasi. Loa lava na e si la fia mai langi lo mātou wali ie. E le ai lava se mea le lei o mātou whai. Na o mea inosia ma le whātau wa. Wha mole tamai. Ui ngalo mea umai le toto pa ia o Yesu ke risolo wa. Wha malingi ina ia wha mamaina ia mātou ang salama ele alo mātou tua. Ia alo wha mai lo mātou tamai. Wha manuia lo watu nu o Samoa. Wha manuia i le whainga malo. Wha manuia i tangata taito tasi o tangata malana lo tau atina. Ia iai au wha manuianga lo mātou tua. Mātou wa aia le nei vai tau le tele le. Ma le sawa le sau o le whala au whasaina. Aula mātou ngā ruenga mātou te tatalo le li i e wha mole. Ia e whi soa ni mai wha susuru lau malama ia i lātou o lo whaia nei soli ngā tū la fono. Maua lo lātou loto file mu alo mai mea le anga o le nei lalo langi. Wha sanga e o lātou mata ia te oi o le puno le ola ma le malosi. Ma mea le lei umalava lo mātou tua. Alo whangia lo mātou wola mo moli le whaai unga ne tau sanga ma la mātou sāwaringa. Ia iai lo wanga le lei mau wha manuianga. Tausi ma leo ina lo mātou wola le li ia yo au la vea. Tu mau le vi ingo mea umo wale lei mo mātango fie ia te oe. Ai aua lava o mātou tangata. O mātou te talo ia ala tu lava le suafo Yesu ke riso lo mātou wali. Tu mau mai o mātou runga le manuia oe le atua le tama. Le lofa ma le file mo moni o Yesu ke riso lo walo. Ma le mafutanga ma lo wanganga pa ia nei maso umolo mātou wola si yo i le whaavau lava. Amen. Le nā wa whawhonga le tātou atu noo i le tātou tāpo inga i le ni fo i tai au fau. Ea pe ona saunia matapena ina e lana au ona le sunga i le whawhenga inga. Ia Reverend pe le sunga i le whawhenga inga ia Reverend pe tai polo malo me le kale sia me tutisi ofisa i whale ula. Awa foi le ni vaenga o le tai au ia i le tautua foi ma le unanga le tātou wana leo le si ufonga o Samoa. Whamanuia le tua ia i le sunga i le whawhenga inga ia a meise ia o le tātou ofisa i whale ula le kalesia me tutisi. Ia o wafoi o tau whaiva lo filima ia male
tala ina o le tala le lei ia o le tātou tāpa au sili le langi ma le fulfula ina ma le leo leo ina o le lafu ma moe tātou tāpo inga le nei vaenga o le tae au tawalunga atu i vi inga o le tua ia pape nao na wha wawai lea o le tātou porkalame o le Talofa Samoa Toi o mai le vi inga mai le e kalesia whaapotonga Kerisiano Amerika Samoa il mai le fio anga whangatonga.
Mai ale tātou taulanga osi a me se foi o le tātou tāpo inga I le tua I le nei foi vaenga o le tai ao pe o na saunia mata pena ina ia e lana au ona ia ma le tātou e kale sia me tutisi ia mai le ofisa I fale ula ia I le nei foi tai au fou ia ma le nei foi a so fou ma lor so I fou manuia I le tātou antunu ia le nei o tātou au lia mai le nei a so fou ia me se ai ia o le nei tai au fou I le alofa maleanga le nei o le tua ia ua te itai saunga le mu mai ai lo o tau soifua lau le lei ia e meise ia o so mātou wola ia ono le hanga le lei fai pea o le tātou tāpa au sili le langi ia I le nei fwoi vaenga o le tai au ia ma lo le soifua manuia ma lo fwoi ia I le tātou watunu ua mata mai lava I itai o e kālesia I so se fanta fai taulanga I fia ia I tutonu o le tātou antunu u te itai o le tātou malo le tawhatolo o le whainga malo Samoa malo le soifo manuia ia I le nei vaenga o le tai au fou e le maleifo mai ei whanunga le lei I tupu matamali I whale uponu whailaunga whale tua matausi ia meise ai ia o le whanau larvaoa I le nei fo I vaenga o le tai au fou a matalia foi le unanga masani ia ma le tautua masani por kalame whanga so solo a le tātou wala leo nei ia meise ai ia o le tātou porkalame o le Talofa Samoa ia I le nei fo'i ia so lua leo po tātou nu le I tu lai fitu ia porkalame whaatatitia whanga solo fo'i ia le tātou wala leo nei ia ua ho mai fo'i timi o le uruai whasan lawina wa tātou talafou mai le vaenga o talafou ia ua fo'i le sila fia le tātou wa tunuu mea wa tutupu o le tutupu mau tutupu fo'i I tutonu o le tātou wa tunuu I le nei fo'i vaitau meise ai ia o le nei fo'i a so fo usi mai le whafunganga a le tātou atunu ia tātou talafou mai le vaenga o talafou mai vai whanua. Talafalava o talafou mai vai whanua. I tala tumua, e tāua tele le langolangoina e whaipule o le Parlemene o Samoa. Le tūla whono tau whaofi o tauteunga o aia inga ese o le ave eseo tuku saunuanga o la whonga mo kamupani I whaavau malo lua whelua lima. O le wholasanga ale o fisasile o pūlenga o tupe whaavau malo o Samoa. Le fionga ia tui whaasisina sieni tualenga vo Winden. E tāua tele le langolangoina ma le whaamauninga e whaipula le Parlemene. E le tāua fianga le Parlemene. Ona le whaanaunau ta inga ina ia ave esea Samoa mai le lisi uli a le Uni Europa. Pe ato e ilo ina, le nei lisi ia Februari lua whenua ono. O le tūla whono e na o le ono na vaenga, ai o le sāwalinga I le tau mawhainga o le nei tūla whono sa ia o mai na wholesia. O se sāwalinga umi, o ni isi o teimi sa languna I le wha vai vai. O le tūla whono se taunu unga o se ngā ruinga tele le whainga tā ma le lave. Ma sa umi o le tā mawhai e fuafua ma wha tonu, po le atonu lona wha ataatianga. O loo atangia ai le ngā lulu e so tau au wha atasi o le sifa, o le mtanga ruinga o tupe maua. O fisa o le loia sili, ai le ngata ilea sa tapa fo le fina ngalo I lato e iaito mai wha apitoa wha avau malo. I le naunauta inga ina ia ato atoa mamaya e ale tā penanga le ofisa. O lea la ua au tasi ai. E whaamani e ina le ave e seo sa moa mai le lisi. Pe a teu tu la fono le sifa. Ave ese ia provisions o lo whaapea ai. E le tutungi ina la fonga a company lea e restala ma whaalaisini ina le sifa. Ai o lesi va ingo le tapena. E tā ua fo.
o le teuteunga leo le tulafono a le ofisa o tupe maua. Ia mawhai ai o na whiso o tai ia ngā luenga ia lua awa ave ese exemptions. Pe ua ave ese le mafuanga sa o mai e ia clients wha o ngā le sifa. So if we did that on its own, it will mean e tele tatou pisini se ono a fia. Ai o le vaenga lona lua. Pe o se replacement regime lea ia whaamautinoa ai o lea e attractive lava Samoa I tatou clients e whaawau ai o na whaonga Samoa mo la tau pisinisi. Ma maua I pea ia tatou tupe. O loo fisosoani le atina e ino si o tatou watunu. O le au te lenga o le atula fono tau whaofi, o le aforosia I luma o le palemene, I le aso. E a matawala au I le aso lua le vai aso nei mata upo I la tau e toa se furu mo le valu, le ana mo lia mai e leo I le vai aso taluai, o na mata upu tau whala au whaasa ina, na maua mai I o sa whainga e lima na whaatau taia. Leisi vaenga I la tau le valea, e whaato atu la I luma le whaamasinonga le tausanga fau, na ta uela fionga le sui komisina o leo I le whailoa I ngamba le vasenga o tusitala, o le isi to o lua e atua I eile to o se furu mo le valu, le ana molia, ua atua te tala I tua o na onisi o mafuanga, o na tutoe eile o le to o se furu mo le ono, lea o lo tau fia pea I tanu malala. Ua whailoa le anga I mai pea o whala au whaasa ina mai le motu I se sae, ma iso esu enga na whaatau taia, ua wavala mai iaiata o le iai o nisi e leo iai ni ngā ruenga I Samoa nei. Ai ua solonga le leia latu a tina e mai tu le soifuanga, ona o le tamau a inga ua maua mai tupe palapala, e peo le whaatau wina o whala au whaasa ina. Ia mauki ngō saunga le mūrea ku, mai whala au whasa inga, a upenga le whakanga inga. Ngā uko si sira i los whainga leo leo. O le maua me i e lua kei me kasi. Ia on mafu anga fo inga ua wha upenga inga rimkanga luenga. Inga ia mauki ngō. Ia saunga le mūrea au whainga luenga le whakinga ngō kiuke. O whala au whasa inga, o aisa o paipai ura ai, o kupe, o mea i e rewa kupu kei mi ai. O le fo iwa mori mawina lava, le te leo le sao le ofisa o tiute I le la whainga pa anga ma le mtanga ruenga o leo. Ina ua o la tau taimua I ngā ruenga e tolu e lima I a Iosefa inga le vai asu taluai, ma mawai I la tau, ua soli tula fono I ngā yo inga tau whala au e tapu I Samoa. E amata mai le tasi o mata upu sa tula I mai le aso luas fulma le ono o le masino Novema. Ia o se alii sa whai malanga mai le tātou malanga le mai tutuila le Naomi. Ia po le Samoa wha. Le anama whai o na mawaina ai ia le au whainga e iwa fulma le iwa kalama o le whala au whasaina lava le o le aisa. Sa whaanana mai tonu o le tātou apasusu le po le coffee creamer. I le afiafia nafi. Ia il tātou malai wā lele I whaleolo le tātou regional airports. Ia le asa mawaina I fo I se alii sa whaimalanga mai tutuila. Ia ma le au whainga se lau whasfu matasi kalama. O le whala au whasaina nei. Whainga tāwho e na whamatala ia le tu ai ngā awana na whaanana mai ai nei whala au. O no le asa whaanana mai le tu sa tu lau le whafunga ngā lea tunu. Ia ua whaunga ina ia le tu sao le li ilia. Ia e na nā mai e le tanga pepa u luli nā poa. Ia e iei te tonua tātou tanga pepa e lima. O le tai au nei, ia o le avo utoi maua se tasi o tātou pu Samoa. O le awala nā na mai e le tātou ono kilo le tai au nei. E peo ni sila fia, o loo whaanga solo le polo kalamea leo mo le se fulu ma le lua masina, o le lea iatu I whala au nei. Ma ua tarusanga ina le atunu u a whai e mo o mia whaala wiloa, ia wheso o ta iatu. O le tūlanga whaanoa noa I le malo. O na ua iaimanisi o lo o whai ngā ruenga le malo. Ua a fia I solinga tula fono e peoneta ua, e ui o lo o whai pea ua onga, mai iai tula fono whaatonu tonu e te te atu I awala whaala tua. O lo o iai lava le whaamai o le whiwa o pona iwi I Samoa, e ui o lea wanga I lalo lea whai o e ua a fia I. Ai ua ta ua le fionga le sui o fisasilio le mtanga bengo le soifua ma lolo ina. Ile ta wau fianga sui o a fio anga ma sui o le malo a toa ma sui tama itai. Ile vai asula nei. E te le ava noa e toe a ngai e ilunga le numera o tangata e a fia.
Pe a whaia waweo na whaatae a lunga I le tū mamalau tele, ma awalo puipuinga e te tau na whaia. O le whamamafa le a fionga I a tangalua, ina I a lauolunga I tā penanga, le whaio tui puipui o whanau e a matamai lava I le whaato a soifua mai, se ia o ina ua ulu whale atu ia onga, ina ia mautinoa ai le lava tā pena, e te tee I so se whaamai, e mawhai o na pesi ai. Ia, vae mua pe ona ia whamanatu, ia o tūlanga lava o tui pui al whanau, e au lava ona ave iai le tato whamua, e ona iai ia le tui foile whai le ono vai aso, sfulu vai aso, sfulu wha vai aso, tasi tausanga ma le sfulu lima masina, whapea e foi ma tui pui whawau al whanau I teimi o toia e ia onga. Lo mai tau ina pea e le mtanga luenga I le ono tausanga o te atu. E olo ia Februari wa matan faa e ia tamaiti lea onga. Tumutumu atu loa le malo la tunu o ilunga I le tato fale mai e whapea fale mai wha tu malo. E to e tausa ili ia tūlanga o tui pui al whanau. O lea e watu ele tua lalo wha mole te wha manatu tato nuu mawhio anga I tūlanga ia o le matai tuina le lei wa atoa ia tui pui al whanau. Ina ua mai ale misela le tausanga lua fese fulma le iwa. Na whai ai lua mare tula fono e wha marisi ai le wha awa wina pea, o tui pui mo se o se alo Samoa e ulu fale ia awa onga, ma e ono avea le whai o le tūlanga, ma pā pui o le awa iai o whanau ia awa onga. Le isi whamanatu tato ngā lue whātasi whamalosia ia tūlanga o le matue whaolaola ia tūlanga fo ia o fuanga pepe, pe on whaatino ai I aso o tea, pe on whai e whale komiti, e whaawawai, ma maua umai tina, ma whanau, ma wāl whaatinonga o ia ngā luenga. Ia, ma le sivaenga o le tape naina o lisi o a inga taitasi, e sosoani, e vave, na maua umai, ia alo ma whanau, e le I whaatinoina ia tui pui. Na whawhitaia le mtanga ruenga o le soifua ma loloina, le langalonga sua sui o a fiu anga, ma lo ma sui o tamaitai, I le nei tausanga atua ina ua o lato wha pisa pea I a fiu anga ese, I le whi au tau moli e patino lea I le soifua manuia, o lea tunu o lau tele. Ua nau lava tina o lea fiu anga o whale wha ina ia awa le toe tausa ilia, ni ia o le malo I taimi o wha lave, ai ia tapa atu lava le tina ia o loo ia ilana ia na tapena ina, e ona a ao. O le tō whale na e na a matai lava le nei tausanga I ngā ruenga tau lima, a le komita tina le a fio anga mai pitonu e wha e au fia isa le apanga, sanga polu, sa nonu, mangangai malai, le na wha la wiloa I le aso tōna I le vai aso ua mawai I se fuatanga. Sa ta ua le susunga I le peresetene o le komiti, o se tausanga ese le nei le teleo I na langa ina, lea e o atu I le wha se fulu, e se fulu ma le tolu ie e tai lua se fulu I le lua se fulu I vanga, ma le lua se fulu ie e tai tolu se fulu anga I le wha se fulu ono anga. Le tau mawhai la vale al komiti. Ina ia whai ni ngā luenga I wha mama ave ngā I tina. Ia wako I wha la velave o tātou tulu, tātou a inga manu. Ia wā lau ie lava, ia e whai e lava lau oi wha la velave le ave sesi. Ia o le mafuanga na o nei aso. Ia mawhai ua I roa ngā luenga o le tau sanga al komiti. E si lia I le se lau sui o le komiti e tina a whale wha. Ma o lo ia I lava le whaita lia I le tina, pe whaonga ina mo wha lave lave ana I e saralanga, pe whesoasoani e sa ilia I se leni. E tere lu I tauna whianga I maila tau a e na ia I lava le wha maalusi au, o le tasi ua e ai manu manuia, whaiva o le komiti. O le tele o taimi ua hiu e sua ni lau whala. Ia ua tau lo fo iona tito ni lau whala. O le tele o taimi ua le eisne se amanoa tinae. Pai ni whale la langa ia ai tau mwhai ai. Whai e tai masina ia ua mai e la langa whatasi. Ale o isi whawhita auli ia ua le ingi se vai e whanau ai o mai tinae i la langa ia. O na langa le tina o lana ia I e le whai. O le whaalele ngā pepe a le komite tina le a fiu anga, na whaia lava I whale wha ma na whaafea watu e le wha I le pua le mtanga ruenga o leo, whale pui, ma leo la toe fuata ina. Talafona mo le nei vai le aso, manua tele fuafuanga o whianga I ma le atunu u.
Le sunga matawai nei sako ia mai le vaenga o tātou Talofa mai vai whanua pe ona ia saunia. Tāpena ina tū fantasia ia a tātou Talofa mai vai whanua mo le nei fo i vaenga o le tai au i le mai moa ma le whaafonga mai o le tātou atunuu ia i le nei fo i tai au o le asolua aso se fulu ma le ono le nei o te se ma lua afe loa se fulu lima. Talofa ma whamalo atu le tātou atunuu i le nei fo i vaenga o le tai au ia o le asolua a matalia fo i o tiute ia o ngāruenga. Ai mai se ai ia o tūlanga o whaatamsoali inga o whaiva fo i o le tātou atunuu i le nei fo i tai au fou, ma le nei aso fou le nei wa tātou au lia mai ia ono le anga le nei whai pēr le tātou tapa au sili lang whamalon Talofa atu ai i le au whainga luenga le nao tele na usu mai a matalia le nei aso ia wa tele na tu ua onga whanga solo foi ia tūlanga o malolonga na ialo ma whanau a mai se ai ia o nei whaia onga ia i tūlanga foi o mai ale nei tau sanga whalea o onga la tau ia whamalo foi le tau tua malo le ngā lulue ia ana o le paule vaenga le whanga ia o lo whanga solo lava tiu te masani siu tātou atunu a mai se lava i le tele o mtanga ruenga le tātou malo whana pototonga le tātou malo pisinisi, company, supermarketi ia mai se foi o fale o loa o lo whampena ona tautua ina lo tātou atunu i le nei foi vaenga o le tai au whamalong Talofa atu ia i le mamalu o le tātou atunu o le au whaiwhana le ainga ia wausu foi le tua tele i tūlanga o le vaenga foi le o le taumafatanga o le tai au ia politi o le tai au ia i nā i le tātou marketi funga lei ia i le vaenga foi le o le au sefi pani keke o le keke pua a sandwisi ia maso se vaenga i la tumolo tapena ina fonga tau mafa ia ele ia matalia fio ele ia matalia foi tiu te mga ruenga si o tātou atunu talitonu se sino whaafianga whasalonga whaapisnisi toi liu mai whaawaule o le tātou porkalame o le Talofa Samoa ia i le nei fo i vaenga o le tai au ai Talofa atu ia matile matiasi ia o lo o mafuta mai lunga o le tātou Facebook page tai au manuia i lau susonga o tū mai le foi le nei tai au fou manuia tiute ia alofa atu i paanga le tuaipi ia o lo mafuta mai ia i nai alipata o vaa poleta ki tiona tai au manuia malore soifua alofa atu i si o tātou atunu pele mafuta mai nai Sacramento, California manuia whaiva matiute o le nei fo i aso God bless ia whapena fo i lau sunga vaa meisi matile Williamu tole for good morning from Melbourne manuia ngā luenga o le nei aso ia meisi fo i lau sunga Williamu i le nei vaenga o le tai au whawhiwhianga whasalonga whapisinisi toi liu mai ia whawau fo i lea o le tātou polklame o le Talofa Samoa Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalalangi atoa. Ia nā la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Wala au nei loa i le telefoni. Walu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Amu ia o le langi o tala i mai ele ai ni mea valea o whai ai o au lea tua ea o whana umai ma soifua ai ni mea mamalo ai ua taunu uvalo anga sa whai i le tama o le a whana umai o le malo whai mea tonu o le mata
tawi sa whaamau o na ukulele au amali e o whaapetai ua whaamalo. Yesu ano familia ma e whaamalo ina Leila no nangi anga sala awa uara so leiloa Lelea uara so faya Ile alo ore asua Wate ena oe e tangata Ona olele mala manama Wate ena oe e tangata Ona olele mala manama Tangi, watata mai longo le Kirisimasi. Kirisimasi manuia Samoa. Hooray! Longo tentangi, wala tamai le Kirisimasi. Kapena mea uma malelo topia pia ua pana umai le Mesia. Xmas, Christmas season, so there isn't any reason we can dance on Christmas for God. Here is sleigh bells ringing, everybody's singing, dancing on Christmas for God. Christmas trees so holly, make everyone so jolly. Love just fills the air. It's a wonderful world for the boy and the girl.
declaring the word of the Lord. For unto us a child he spoke, he will say the word. I hear the angels telling wise men to go and search for the young child, for he's the King of Kings. Oh, why can't Heritage Day be like Christmas? Why can't that feeling go on endlessly? For every day could be just like Christmas. What a wonderful world this will be. I hear the bells telling Christmas is near. They bring out to tell the world that this is the season of cheer. I hear the choir singing sweetly some hymns, and the glow fills my heart and peace with the world as the sound of their singing fills the air. Oh, why can't Heritage Day be like Christmas? Why can't that feeling go on endlessly? For every day could be just like Christmas. What a wonderful world this will be. I hear a child telling Daddy what to bring, and a smile upon his tiny face is worth more to me than anything. Oh, why can't Heritage Day be like Christmas? Why can't that feeling go on endlessly? For every day could be just like Christmas. What a wonderful world this will be.
matale Samoa Salia nei oia e vai mo pali Whawhiwhianga na mai le au whaipesa le I filele ia ma le teu ia le ala ia wan fo I le whana mai o le mesia I le nei fo I vaenga o le tai au tau tua fo I ma le mnanga ia la wala le o le siu fonga o sa mo le tua ipi pa pena fo I ona te I to lua ina ia ma le mamalu o siu tanto wan tunu ia I tūlanga fo I ta penanga masani ia o le nei fo I vaenga o le tai au I tiu te mga luenga ia ma le usuai fo I o le tele ia awa foi ia tiu te masani mga luenga o le nei foi a so fou ma le nei foi tai au fou o le aso lua le nei ia le aso se fulu ma le ono le nei o te sema lua fe lua se fulu lima le masina faiu ia o le nei foi tausanga ia ma vaenga foi wa tutupu I to tonu ia o le nei foi masina ia wa e pe o le tele lava ia o tapenanga masani o tūlanga o le nei fo I masina e o vaenga fo I o whaantapisa o pisa o e a matūlanga o le whaantalitali ai o le whanau mai o le mesia ia o le nei fo I tausanga e a wa o le vai aso fou ia wa o le aso se fulu ono le nei ia o le vai aso fou ia I lona aso tofi lea e pa o ai fo I le aso le kirisimasi ia po le aso na soifo mai ai lo tato wali whaola ia o tūlanga lava ia ma tutupunga o le nei fo I aso ma le nei fo I tai au fou le ana mai moa ma whaafofonga lo tātou watunu e le ngata lunga o le tātou wala leo nei o le tātou wala ata le TV iwa ia malunga o tātou upenga o fiso ta inga ia po upenga te whailangi le tūlanga o le fono te talo a le palemene ia po le fono au whai tūla fono ia po le palemene se fulu walu alo tātou watunu. Ia male whaatautonga o le minister fou, ia po se sui fou fou I o le kāpeneta, wa mantua. Le na vanoa ia le nofoa e tasi o le kāpeneta. Tūlanga fou I lele o le matanga luenga ia opuna oa ma le siu manga, ma le whale natura, ia ma vaenga ma oti, o loi tonu o le tātou matanga luenga le nei. Le sa se e mai ai ia le fionga I le minister ia anapu ia mai le I tu malo fu I le sa fata numero mua beita yane ia ua lausi la fia le tato watunu ia tūlanga fu ia wai uyai ia ma tūlanga te manga uma o le famsinonga ia wa leana ma ua ia o le ato e foi ia le I tu malo sa fata tasi talitonu ia I fo I se taimi taunu mai le polo inga le tātou wao le malo e tau wala mai ia I le fonga whitalai le aso e whantaunu uina ai le whainga palo tala I titi a lea fo ia I tū malo ia wā fo I le lātou no fo I tu tonu o le fono au au whai tūla fono ia I le sauninga la le tai au nei pia whai e tele I maua I le tātou fono te talo ia ma le whatautonga ia o le fionga I le minister o le mtanga luenga o puna oa whale natura ma le siusio manga o le nei ua se e mai ai ia le sui fai pule ia po le fionga foi ia po le tō whaili ngō matua ia ale vena ale ia e se e mai ia o le minister ia o le tātou matanga luenga o puna oa whale natura ma le siusio manga ia o le vaenga o le vau matua ia e mei se foi o le tātou ofisa o le va ai tau ia ma le vaenga ma oti o le tātou matanga luenga o le puna oa whale natura ma le siusio manga ia wa foi le te inga ia o le tātou matanga luenga le nei mantua le fionga I le ngō matua ia ale vena ale ia mai le I tu malo fale ata numero 4 ia le ana tau vai fo I lalo le fua ia po o le tātou vaenga whao pufai o le whātou tua I le tua sa mō batasi ia whamanuia ma whamalo atu I le fionga I le minister ia malona tūla I mai ia wa le whaingofia fo I tūlanga le nei a wa tātou tilo ma tātou mafau fo I lele I tofinga minister e le whaingofia ia awa e le ngata I lo tātou watunu ia au tūlanga fo I o le vai fafo ia ma whainga pa anga whaavau malo o le tātou watunu ia wa pei o le minister ia ma le tātou mtanga luenga le nei ia pei o la tau le fina wina ma tā upu fo I o le soifo manuia ia mo le tūlanga o le siusio manga
e le ngata la o le siusi o manga tūlanga o le tau ma vaenga o ma whapena. Ia ma lātou whina wina ma ta upu foi e o suinga ma ale o le tau ma vaenga whapena. Ia le tele na a whina wina foi e le tātou atunu e le ngata o le tātou i tūlangi le nei o le Pasifika. Ia ai mai se fono te tele foi e ia pe o le fono lea ia vaenga o maloso o fatasi a le United Nation. Ia ai mai se foi ia pe o le sile ma ta upu na numero tasi foi i le talinga malo foi le sa mo i le tausanga le ne tea. Ia i le fono malo le tau pulenga po le chogo. Le na tali malo i le tātou atunu awa o le isi le mta upu na tala no ina ma fina wina foi lele. Ia ai mai se lava ia tu motu la iti o le Pasifika. Tu langa ua tele na afia ai ia a tu motu la iti o le Pasifika. Ia i tu langa i suinga ia ma vaenga ma ale o le tau ua tatu iai tu langa o le si itia o le suatai ia po le suasami. Ia ua iai vaenga foi ia ua mantua le tatu watunu. Ia leo po masani i tu langa foi le e lua o na season. Po na vaitau foi ia o le vaitau susu ia ma le vaitau matutu. Ia awa iai le teibi foi ia o fesuisu ia iai le tau. O le vaitau o matua i te tele i le munga la. Ia awa te ia leo palasi i ti munga. Te tele i ti munga. Ia wape e o vaenga le nae moli mau mai ai ia le tātou ofisa o le va ai tau. Tu langa foi lele ua tele na iai ia fianga tu mau ia o le vaitau le nei ia o le o suinga ia ma tu langa fōlinga va aia fo i wa iai le tau i le nei vaitau. Ia ma le tu langa o matua i vevela ia isi afi fo i e whapeta tau ai se afi malu. Ia au matua vevela ia ua whanongoina fo i le angana fo i lele malinga ngana masani fo i lele o le tātou atunu whamai. So le e kimu le mea ni ia e vevela. Ia tu langa na ia ai o e pe o nisi na o tutupunga fo i e manisi o mata upu. Le ana talano ia le ana tu sa o tu ia tātou whansana launga. Mai le mautafono i nai tu ana i mato. Ia le ana awai ai lana fionga i le ama malu o le malo Samoa. Ia le fionga i atu i male ali whano. Ia me se fo i o le masiofo. Ia o le sui o fono sui tofia. Ia ma le mamalu fo i o le kapeneta ma le palemene. Ia mo le mawina fo i le wha moe tau ai mana tua. Ia o le so ia le ia ia le tūlanga e usu ai fo i le fono usu a le tātou wātunu. Ia o le fono fo i o le nei tausanga tali tonu. E pe ia pe o le fono muli nei o le nei tausanga ma le nei fo i vai aso. O wā tātou tele mai lope wha wauta e au. Wha so solo atua i lava i le nei vai aso. Ia ao nisi o mata upu fo i e wa iai. Ia i le nei fo i vai tau. Ia o tūlanga wha pena. Ia e mwhailao na e wha fofonga mai ai. Ia i tawurumanga ia o le tātou fono au whaitūla fono. I lunga o le tātou wala leo nei. Ia le siu fongo Samoa. Mauli mauma mai mo mai le tātou watunu i lunga o le tātou wala anta. Le TV iwa. Ia mai se ai. Ia o lunga o tātou follow fiso ta inga po o penga fiso ta inga ia le tātou Facebook page. Ma le tātou YouTube channel. Ma le tātou Radio Zeno app. Ia pei foi o vaenga ia. E mwhai ai o na ma ua, ia ma mori mawina foi ma whaafunga mai le tātou atunu. Tu sa o tua ia tātou whansala raunga. Ia i le fono au au whai tūla fono. Lea usuia ia i le tai au nei li tūla awhariva. Ia i le tātou whansisi langa tā ua lava le nei. Mai le ofisa o le whailau tūsi o le fono au au whai tūla fono. Lea o le a whaafunga mai lu tātou atunu. Whansisi langa whalawa i tele mai le ofisa o le whailau tūsi o le fono au au whai tūla fono. Tūla fono tau whaofi o le a whaofi atu i le fono au whai tūla fono. E tu sa ima tūla fono tu mau o le pāle mene. Ua tui nā tuai nei le whaasi si langa whalawa i tele o le a whaofi atu i le fono au whai tūla fono. I lana fono tanga o le a mata atu i le a solua. Se fulu ono te sema luafe lua se fulu malelima. Ia le tūla fono tau whaofi ua tā ua i nei. Tu la fono tau whaofi o te unga o hai ainga ese. Ave esea o tu sau noanga o la fonga mo company whaavau malo luafe luan se fulu lima. Miscellaneous Removal of Tax Exemption for International Companies Amendment Bill 2025.
Whaia ele nei aso se fulu lima o te sema lua whelua se fulu lima sa inia, sa tama, le anti sa, witi me tala. Whailau tusi o le fono au whaitula. Fono. Ia, ole na, mantua la o le whansi silanga le nei, ia o le tula fono tau whaahofi. Le ole a whaafonga ilu tātou wātu no, ia, e taulumanga uma i le tula e awhaliva le amatalia e foi. Le fono le pāle mene, ia ile nei foi vaenga o le tai au. Tātou te talo i le atua, ia whapena ona sao mauli le whamoe moe a le tātou pāle mene, ia ile nei foi vaenga o le tai au, ma le nei vai aso, ma le nei aso. Tūlanga foi o tā penanga, ia o le tātou fono, whai tūla fono o le tātou wantunu. Leo watoe, valu minute ona tāle o le i tūlai, valu mantua tāle valu, whafonga le tātou wantunu, e le toe whansalawina o tātou talafou, mai le vaenga o talafou, mai vai whanua la wala leo le si ufonga o Samoa, pe a whai, ia e te lei maua, le teimi, ia le te lei maua, tātou talafou, mai vai whanua, ia i lono luai whansalawina, ia nei le tūlai fitu. Se sina whawhiwhianga, mai leo whai pese la Rosa Ava, le RSA Band, ma le whawhiwhianga, o le kirisimasi, ala mai nei. Amen.
Talofa lava o talafou mai vai whanua. I Talatumua, e tāua tele le langolangoina e whaipule o le Palemeno Samoa. Le tūla whono tau whaofi o teunga o aia inga ese o le ave eseo tu usaunuanga. O la whonga mo kamupani whaavau malo lua whelua lima. O le wholasanga ale o fisasile o pūlenga o tupe whaavau malo a Samoa. Le awhionga ia tui whaasisina sieni tualenga vo Winden. Le tāua tele le langolangoina ma le whaamauninga e whaipula le Palemene. I le tawa fianga le Palemene. Ona le whaanaunau ta inga ina ia ave esea Samoa mai le lisi uliuli a le Unia Europa. Pe atoe iloilo ina, le nei lisi ia Februari lua whenua ono. O le tūla whono e na o le ono o na vaenga, ai o le savalinga i le tau mawhainga o le nei tūla whono sa ia o mai na wholesia. O se savalinga umi, o ni isi o teimi sa languna i le wha vai. O le tūla whono se taunu unga o se ngā ruinga tele le whainga tā ma le lave. Ma sa umi o le tau mawhai e fuafua ma wha tonu, po le atonu lona wha ataatianga. O loo atangia ai le ngā ruru e so tau au wha atasi o le sifa, o le mtanga ruinga o tupe maua. O fisa o le loia sili, ai le ngata ilea sa tapa fo le fina ngalo ilato e iaito mai wha apitoa wha avau malo. I le naunauta inga ina ia ato atoa mamaya e ale tā pinanga le ofisa. O lea la ua au tasi ai. E whaamani e ina le ave eseo sa moa mai le lisi. Pe a teu tu la fono le sifa. Ave ese ia provisions o lo whaapea ai. E le tutongi ina la fonga a company lea e restala ma whaalaisini ina le sifa. Ai o le si vaenga o le tapena. E tā ua fo. O le teunga leo le tula fono a le ofisa tupe maua. Ia mawhai ai o na fiso o tai anga luenga ia lua awa ave ese exemptions. E ua ave ese le mafuanga sa o mai ia clients whaonga le sifa. So if we did that on its own, it will mean e tele tato pisinisi ono a fia. Ai o le vaenga lona lua. Pe o se replacement regime lea. Ia whaamautino ai, o lea e attractive lava Samoa i tatou clients. E whaawau ai o na whaonga Samoa mo la tau pisinisi. Ma maua i pea ia tatou tupi. O loo fisosoani le atina e ino si o tatou watunu. O le autelenga o le atula whono tau whaofi, o le awharasia i luma o le Palemene, i le aso. E a matawala au i le aso lua le vai aso nei mata upua i la tau e toa se fulu mo le valu, le ana mo lia mai e leo i le vai aso taluai, o na mata upu tau whala au whaasa ina, na maua mai i o sa whainga e lima na whaatau taia. A leisi vaenga i la tau le valea, e whaato atu la i luma le whaamasinonga le tau sanga fau. Na ta uela fionga le sui komisina o leo i le whailo i ngamba le vasengo o tusitala, o le isi to o lua e atua i eile to o se furu mo le valu, le ana mo lia. To e eile o le to o se furu mo le ono, lea o lo o tau fia pea i tanu malala. Ua whailoa le anga i mai pea o whala au whaasa ina mai le motu se sae, ma iso enga na whaatau taia, ua wavala mai iaiata o le iai o nisi e le o iai ni ngā ruenga i Samoa nei. Ai ua solunga le leia la tua tina e mai tu i le soifuanga, ona o le tamau a inga ua maua mai tupe palapala, e peo le whaatau wina whala au whaasa ina. Ia mauki ngoa saunga le mule ku mai whala au whasa inga, nga upenga le whakanga inga. Nga uko si sira i los whainga leo. O le maua me i e lua kei me kasi. Ia o mafu anga fo inga ua wha upenga inga nkanga luenga. Inga ia mauki ngoa. Ia saunga le mule au whainga luenga le whakinga o kiuke. O whala au whasa inga, o aisa o paipai ura ai, o kupe, o mea i e lewa kupu kei mili ai. O le fo iwa mori mawina lava, le te leo le sao le ofisa o tiute i le la whainga pa anga ma le mtanga ruenga o leo. Ina ua o la tau taimua i ngā ruenga e tolu e lima i a Iosefa inga le vai asu taluai. Ma mawai i la tau, ua soli tu la fono i ngā yo inga tau whala au e tapu i Samoa. E amata mai le tasi o mata upu sa tula i mai le aso luas fulma le ono o le masino Novema. Ia o se ali i sa whai malanga mai le tato malanga le mai tutu ina le Naomi. Ia po le Samoa wha. Le ana mawhai o na mawai nai ia le au wha inga Evas fulma le iwa kalama o le whala au whasaina lava le o le aisa. Sa
whaanana mai tonu o le tātou apa susu o le po le coffee creamer. I le awhiawhia nafi. Ia i le tātou malai wā lele i whaleolo le tātou regional airports. Ia le asa maua i nai fo i se li i sa whaimalanga mai tutuila. Ia ma le au whainga e se lau fast food matasi kalama. O le whala o whasaina nei. Whainga tāwho e na whamatala ia le tu ai ngā awana na whaanana mai ai nei whala au. No le sa fa na mai le tu sa tu lo le fa fonga anga le tunu ia ua fa nga ina ia le tu sa le li ilia ia na mai ele tanga pepa ulu na po ia ia tu tonu ta tu tanga pepa lim o tai au nei ia o le vo to e mau se ta se ta to ku Samoa o le awala na mai ele ta to no kilo tai au nei E pe una silafia, o loo whaanga so le polo kalamea leo mo le se furu ma le lua masina, o le lea i atu i whala au nei. Ma ua tarusanga ina le atunu u a whai e mo o mia wha ala wiloa, ia wheso o ta i atu. O le tūlanga wha anoa noa i le malo. Ona ua iaimani se o lo whai ngā ruenga le malo. Ua a fia i solinga tu la fono e pe one ta ua, e ui o lo whai a pea o onga, mai ai tu la fono wha atonu tonu e te e atu i awala wha ala tua. O lo o iai lava le wha mai o le whiwa o puna iwi i Samoa, e ui o lea wanga i lalo lea wha i o e ua a fiai. Ai ua ta ua lea fionga le sui o fisasilio le mtanga benga o le soifua ma lolo ina. I le tawa o fianga sui o a fio anga ma sui o le malo a toa ma sui tamaitai. I le vai asula nei, e te le ava noa e toe a ngai e ilunga le numera o tangata e a fia, pe a whai e vaveo na wha ata e tae a lunga i le tū ma malau tele, ma awala o puipuinga e te tau na whaia. O le whamamafa le a fionga i a tangalua, ina i a lauolunga i tā penanga, le whai o tui pui o whanau e amata mai lava i le whaato a soifua mai, se ia o ina ua ulu whale atu i a onga, ina i a mautinoa ai le lava tā pena, e te tee i se o se whaamai, e mawhai o na pesi ai. Ia, vaeng mua pe ona i e whamanatu, ia o tūlanga lava o tuipui al whanau, e au lava ona ave i eile tato whamua, e ona iai ia le tuifole whai le ono vai aso, sfulu vai aso, sfulu wha vai aso, tasi tausanga ma le sfulu lima masina, whapea e fwoi ma tuipui whawau al whanau i teimi o toea e ia onga. Lo mai tau ina pea ele mtanga luenga i le ono tausanga o te atu. E olo ia Februari wa matan wha e ia tamaiti lea onga. Tumutumu atu loa le malo la tunu o ilunga i le tato whale mai e whapea whale mai wha tu malo. E toe tausa ili ia tūlanga o tuipui al whanau. O lea e watu ele tua lalo wha mole te wha manatu i tato nuu mafio anga i tūlanga ia o le matai tuina le lei wa atoa ia tuipui al whanau. Ina ua mai ale misiela le tausanga lua fese fulma le iwa. Na whai ai lua ma le tula fono e wha marisi ai le wha awa wina pea, o tuipui mo se o se alo Samoa e ulu whale ia awa onga, ma e ono avea le whai o le tūlanga, ma pui o le awa iai o whanau ia awa onga. Le si whamanatu tato ngā lue whātasi whamalosia ia tūlanga o le matue whaolaola ia tūlanga fo ia o fua ngā pepe pe on whaatino ai i aso o tea pe on whai ei whale komiti e whaawau ai ma maua o mai tina ma whanau a wār whaatinonga o ia ngā luenga. Ia le si vaenga o le tape naina o lisi o a inga taitasi e sosoani e vave na maua o mai ia alum whanau. Ele i whaatino ina ia tuipui. Na whawhitaia le mtanga ruenga o le soifua ma lolo ina, le langalangu sua sui o a fiu anga, ma lo ma sui o tamaitai, i le nei tausanga atua ina ua o lato wha pisa pea i a fiu anga ese, i le whe au tau moli e patino lea i le soifua manuia, o lea tunu o lau tele. Ua naunau lava tina o lea fiu anga o whale wha ina ia awa le toe tausa ilia, ni ia o le malo i teimi o wha lave, ai ia tapa atu lava le tina ia o loo ia ilana ia na tapena ina, e ona a ao. O le tō whale nana e na amatai lava le nei tausanga i ngā ruenga tau lima, a le komita tina le a fio anga mai pitonu e wha e au fia isa le apanga, sanga polu, sa nonu, manganga e malae,
Lea na whaalawilua i le aso to'ona i le vai aso ua mawai i se fuatanga. Sa ta ua le susunga le presidente o le komiti o se tausanga ese le nei le teleo i na langa ina. Lea e o atu i le wha se fulu. E se fulu ma le tolu ie e tai lua se fulu i le lua se fulu i vanga. Ma le lua se fulu ie e tai tolu se fulu anga i le wha se fulu ono anga. O le tau mawhai la vale al komiti. Ina ia whaini ngā luenga i wha mama ave ngā i tina. Ia wako i whala velave o tātou tulu. Tātou a inga manu. Ia wā lau ie lava. Ia e whai e lava lau oi whala velave le ave sesi. Ia o le mafuanga na o le nei aso. Ia mawhai ua i roa ngā luenga o le tau sanga al komiti. E si lia i le se lau sui o le komiti e tina a whale wha. Ma o lo ia i lava le whaita lia i le tina. Pe whaonga ina mo whaalawelawe ana i e saralanga. Pe whesoasoani e sa ili e se leni. E te relu i tauna whianga i mai la tau a e na ia i lava le wha maalu si au. O le tasi i le tasi ua e ai mane manuia. Whaiva o le komiti. O le tele o taimi ua hiu e sua ni lau whala. Ia ua tau lo fo iona tito ni lau whala. O le tele o taimi ua le eisne se amanoa o tinai. Pai ni whale la langa ia. Ai tau mwhai ai. Pai pe tai masina ia wo mai e la langa fatasi. Ali o isi whawhita auli. Ia wale ini se vai e whanau ai o mai tinai la langa ia. O na langa langa le tina o lana ia i e whale. O le whaalele ngā pepe a le komite tina le a fiu anga. Na whaia lava i whale wha ma na whaafea watu e le wha ili pua na mtanga wenga o leo leo. Whale pui pui ma leo la toe fuata ina. Talafona mo le nei vai le aso. Manu e tele fuafuanga o whianga i bale atunu u. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalolangi atoa. Iana ala leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi male tasi. Iwa lua tesi male tasi. Male tasi o fitu tesi male wha. Wala au nei loa i le telefoni. Walu whalua ono tasi tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Merry Christmas and Happy New Year, Samoa, from 2AB, the voice of Samoa and tonight. Se moe miti pea ile ki misimasi. Bae, bae,
I le whawhiwhianga nā mai le au whaipesa al kolisi mawalunga malo fau e ama le whawhiwhianga he rota tau lama lama. Ina ua loas fulu ma le tolu minute le awa te ai le tō lai valu i ali tali tununga i awa amatalia foi. Ni se o tiutipanga luenga e awa whianga i foi ma le tātou atu a me se lawa i pisinisi company e ama supermarketi foi. I awa amatalia la tō ngā luenga. Ea ole i tūlanga lava iwa, ea amatalia o mai ngā luenga, e i tūlanga o nanga masani a le tātou mta ngā luenga le malo, ea mwhala pototonga uma le tātou malo, ea ae wha malo mwhantalo whantu le tātou antunu, ea i lātou o lo mafuta mai lunga o le awal tele, e tono lātou ta avale, ea ma le whantu ahusu mai foi, wha malo antu whantalo whantu, ea i le nei foi vaenga o le tai au, ea whiwhia foi le wama, to lua tu foi ma le to fai a mauisisi le tu mose le nei foi tai au ya wa foi le tanto por kalame masani ma le tatu fa so masani le nei vai ngole tai au ya good morning Talofa lava maui ya malole soi fo manuel nei tai au Ia, toi whaatalofa atu fo'i tuwein, i le nei vaenga o le tai au, wale na tā o mai whaatasia i le vave au, whato a tāna o le wha. Ia, a wale tātou ngā luenga le whaasalawina tu sa o le whono tatalo po le mawhitanga tatalo mua mua, a le pale menelona sifulu valu o Samoa i le tai au ana le la. Ia na sa so o ailea ma le whaatauto ina o lana fionga i le minista o puna oa whale nātura man si o manga le tō whai le ngoa matua ia ale vena ale le na so o ai le sauninga lea i le mauta fono i tuana i mato i le tai awan le la le o toi mamau last time i awha fo i le iwa i ona toi tali watu le iai ia mo le whasalalawina mai o le fono awao tabol manga le fono awao whai tūla fono le tai awan nei ia ma le whaamoe moe o le whono tanga lea o le atala noi nai le tūla whono tau whaofi ia mo mea fo i o le tau ngā tupe fo i lea le whaalapotonga le sifa ia wao le nā iei lea soana na file nau mai il whaasisi nanga lea mai le ofisa o le whailau tusi al whono tūla whono fo i lea tau whaofi ia mo le AVC o a whailing o tūsaunoanga o la whonga mo company whaavao mā loro a whilo su lima el tu la fono na le tau whaofi ia mo le fono foi al palmene i le so ia o le lo e whawhau mai pēa lai le tautua le si ufonga o Samoa le tu eipi ia mau se tai au ese fo ili nei na amatalia ia whaasara launga le tu eipi i le tau le o le a fo i o le lima tau le lima i le tai au nei taliwa tuailoa i tuana i matol mauta fono mo le ma a fono tatalo le ana taita ia e le sunga i le whawhiangainga sunga i toi ina ia Reverend Taise i le tai au nei ia o le tūlangana na iai nei tai au a to tele o le atunu o ia te talitonu e maleifua mai i wa mai al mawhitanga tatalo mana tua fo o mea nei o talo sanga nei whape nei wata masani ai aso la a o ola ia lota great grandmother ali i tuein wai kamangai ele manga ngi loku ho i e fai o mamalama usa e fai lai pongi sa na lofo anea ilungo le lo matua ua usu maya usa la kangaka lai lai usu le pese lai vai akula e pulo le ia tongi lo makua i ma pe apa lo makua i le lali ho i le wa aso i o le lali apa kwa awa ko lo ke ia lai pulo le afu sasa o le whapena o whai mai le tali tonunga o le taimi lea e mawhana ai mai e lata i le lua mawhitanga ma lea li taimi fo i lea o lai le aini si o pisa lai matua file muma sa o mea uma i le vave au i wai ai fo i la ia mawhitanga mato e kalesia mo mea o lotu fo i le au leo i vave au asto nai kamala ngai kale e afalfa ai kale longo tal lima wa mata le lot ai usula fa pena e faila falsa ia e usu fa pena le pese e usu ele ini pi ano ma e pi e malu vo
e fa akapela fu ai e se le mana ia e sa o le leile manatu le na o le mana ia o le langona i le taimina o le vave au pe o la wa maua le ava nua e te mafuta i le ali i le taimi o talo sanga ia pela fo le taimi le fa ele lotu nei le tai au ale palemene o Samoa tal tonu fo yo le fa to fa la ingal na i le tato malo ai me se fo le o le tato palemene ia o vaenga fa pene ia wa o tal tonu nga ia tato matua a wala mau mai tisa ia la ngona fa pene ia fa pena fo il matu fo ila e kalesia ia wala o le katoliko ia e fa ia la le lotu i vave a uma maso uma usala le manga ia la ka mo e fo ile le manga ia o le malu ma le sa o le vave a ia e ka ke e filifili ala e ka por fanga o por sa lu ku e ka ke filo ai vave a ale aila ia te fo ia so i fu ala ia si tinama to lo grandmother ale ai lola se loku fu ile le vave a se woka ke o le ka ke mo e me so val taba male aro male ai wale o ke ne al fe longa ngor kolu se inga ia fa fangu mai o kai kara ke woka ngofo mer mo ko ka le fia ngofo e man tua fo ila wa sola o tala ititi mai a te fa alongo vele le pe a fa pe lo le taimile e usu ai e o le maumanga pe o pe se fa moi e malanga ai le vaveao ia fa apelo la ia kusa pe o le waki le angelo ia yo sa nga fai mai ka lo le angelo le pope ka ko wo lo ka mi ko wanga ka ke o ka mi le ka le angelo le pope wa vuila le la e fa alongo umaka nga ka le ka nga o le longo nga ia kusa la tao le lima taimina ia pe o le tulanga na e fua ia ile le a fo ile o tangata i mea e mana na o e kusa ile fuanga ile wakis ai fu le angelo al pope io e wa pe le alam nga ia so ia pe le alam nga awa ke mingi vo se kiara ka alam fu le telefongi ia o so ia e sa o ile tala na i si fo ia kale si pe la na e ta mi fa longo uma le angelo al pope ngare kamba ia ngo fo i lunga o lo nga visi dia kuna ke min ko o va ve mai ai nga kalo le angelo al pope ma ko ko fa fangul va nga le ma ko ia a ta una le mena tu sa la pe o toi fa manatu mai ai o taimi na sa uninga ile va ve au le ye tal tonu le wa tong foi meta tu vala le wa afre valu ia mo fam le nga o soi fo mas fa na Talofa ia tuin lau sunga e mase foi fkalainga ia mau si ma lo sai fua maringa luenga fain ka foi marsi ka ni kaya pingo lu ka longo me ka ni nga maka i fasala lau ia sawa o ile fain o fi o le sangwa ka yo ia ka ni ai fa kai le kua e lo ko mang fa ngafa yo ko ba winga mau ko kofi pe yo ko yai ni kaya mal fa sala langa fong kalor ka ko wa se mangwia mo ngi ma kaya langa le wa ngase le ko sang le la umar ka sang ya ka ko fa kaya le no fa le ri ai pe wo vidi ako o si o bakari fa manga ngi lo ngas fa iyo ya ako ilunga limas fulfiko o le sunga ya farse lau kai opo kavika si me avao yo o lo fa nga lak ngi ya ke kama ia masiang ko lua o fa lo kanga lori ping ya minga si me avao ia malang fa nga mal maku ainga pa laku ni ingo le aku sa mangi kau sanga ke nga fo ia o me ka o le ola mal mangia mal maros ba ko anga ka kalo le umi fu nga le ola mau manga wale anga ilumar kau singa o ainga mangu man ngalbenga ia sa fa kalanga le ba ku ni kayao ya lo fangia ile aku wala u fe au mala u ngalbenga dai lava umai da lo fa mai le aku soifua ia ma lo fa tai ia manuia fo ne ia so manuia le soifua le atali ia fa kai ia fa soifua fa manianga o soifua ma so fa na o le son na fina fa manatu ile a soifua o le sunga ia va ele ia na alu ala va ele ia ai pena alu ana o ia fa amanatu lona fa na e se wakale lo fo ia va ele po ko kikia so fa nga wa ia masinga e kukusa ia maso ia po va ele
Ia male sunga ya lalo manu. Oi. Ko kikia e kusa e kofu al masinga mo le Sai aso. whanga wai masinga uma. Ia wheme o na fsirira ia le ia wa ele anei tai au. Pe ato ilo na fia a wheme wa 5 iva. Tau sanga o lon soifua. Ai la ke va ai au lai malosi. Lai mo bosia. Da oile kala lisi. Ngau vai a nge pe wa kau eku vai a la. Okay. O lai lunga o fua. Lai lunga o make. Ia pa man vi atu lo soifua msoe. Ia le vai ngole tai au. Ia ui o le so na ia ai uso na fi manei. Wa ngafia o ngeinga. Pa taile tua wa ia ulia ia. Ni tau sanga i tele amu ia foi. Ia a whamanuia lea tua i lo whianga iai ma tiute ma lo wala awina ia fo ai pelo ma lo si a wal tatou ngā luenga ia me se fo tau tua inau a inga nu umai kale sia. Ia whamaloa tu foi ia ma whantalofa atu li tatou vaenga insinia. Lena mafuta mai lena ngā lue fantasi foi ma le ofisio whalau tusi al fono. Awa foi le tu sa o meo tatou whansalaunga ia i le fionga i Timothy ia po ia mangele ia ma le tatou vaenga vaingalepa ia le leo mamoe ia o so ia ma le tatou vaenga ia le sunga fea isa ia le na mafuta mai foi na il motofono i tona i mato malo lava ngā lulue ia ile nei foi vaenga le tau mai se foi tatou official fono le fionga le fellow tusi ia Santama ma le tatou official le fellow tusi le fono o fai tu la fono ia la vuto e a mato foi tapena pena o le afole iva a mato ia foi tau manga uma o le tatou fono o fai tu la fono ile nei foi tai au mal nei vai aso ia malo lava ngā lulue e whaatino ale ngā luenga wa tatou iai le vai taimi wa tata mai longo le Kirisimas ia ai lea lava e fia ngai pia ia le au fai ngā luenga ma ngā luenga pia le whaatino ia afole iva o le ataliwa tuai fo i tuana i mato mo whasalawina o tawon manga le fono au fai tu la fono i le tai au nei. Ai mo i lato umalava o whamina tuina o lato a soifua i le aso sfulu ono le neo te sema ia vala au mai i le tatou leina lea o lo matala luata si whalua o ia mo whaamanuianga. Ai manatua fo i awane ingalo ia te oe ia pe a whaapea o oe whaisau pisi nisi. Ia o lea ia mātou ai le mātou whaapitoa le mātou leitio ia e whai ai le whaasala launga whaapisi nisi o lau pisi nisi. Ana o le 5 se lau tāla te tatongi. Ai ono se fulu ia mo meo ads ia po whaasala launga whaapisi nisi. Ia whaalau i loa toi lau pisi nisi nekiwi se masi wa leua wa tumutumu mai fo ia lo tātou wa tunu umai atunu e mamau. Ia la fo wa matana ngā ona a nga i mai mo whaataunga i so se pisinisi lava i tutonu o le taulanga. I o le mea lea, ia wala au mai le vaenga o le maketi pe a whaapeo na i fia whaisau whaasalunga wha pisinisi. Whaalau i loa ai lau kampani ma lau pisinisi. Ia o le nā pe ona talanoa toi fui whaso toi fui i alto whai a mausisi e inisi o whalau i loa le tātou wala leo e meise le tātou wala ata e whamalong whatalofa atu i a lia fale afa ia fa mai good morning tai manuia e no wato e luas fun mal fa minuto na tane o le itula e va tel tonu se sino fa fianga vai foi o tato por clame ato liu mai fa o foi le o fa soa ia male tato por clame o fa manuanga o so fua mas fa nau tol manave misilu kisu a male fa fianga o le ke wisimasi. Fia,
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo lima fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Chapter systems are offline. Manuia le karisimasi mai la wala leo le 2AP ma le ala anta o le TV ba. Merry Christmas. Ia o lo e whaafonga mai mo mai pēr le tautua le nei le si ufonga o Samoa le tuaipi i le nei vaenga o le tai au tuein o wa aia tu i le sau o tala le nei tai au lunga o le wa le si whaasalau whaavao māloa le BBC a Peritania ia o lo ta ua ila le tamai tai tu stana ia na whaasalau o la e li poti mai o i le matawhanga fo i lea i Bondi Beach le na tula i mai ele whalawelawe le Australia i sini le aso anafi. Ia whai mai o le wa esele langona wa iaile na vaenga ele le nei taimi le ai mani tangata wana o te ufunga la au la e lilo fia i lunga o le la e matawhanga ia mo nai tangata fo i ele to as fulu lima le na wa mau la to so i fua ia male fase fulu tangata manu nua e vai asi to atele ia wa lo na winga wa alu fa solo ato o mai tawa to fo i la i fo i nei fa tal no ina mai onisio o la to ia sai ai e fo i nei pe tala no mai male fefe ele to fia ma fo le langona na o iai ele mo e solo e su ese me solo e sulu iai ai le lopo fel mele sa o ipul fana wa na ole wa panic fo ile po wa pole wale mauto wa na ole tamo e ale mele fai ia a fo iai e tamo e fo ia ngakere lope fa fen kamo ia o le mata fanga e tala e live fo ile open e ke kau fiu su ese me ai pese longa ia tu lo fo ia me o tala no ai pese longa ke alu le ko ile sami ka ke lafi e mo vai fo pena ia e talo fai ia ile fo mata upu male ni fo iva enga bo tupu mai ia Australia le la ta mai ya Samoa ia male si fo iva enga yo to tele na yo tatu a inga le wa mau sa ili manuia fo ia e fa ftaile tu a po pe ia le o ma ua e lo ye se tanga te pasu ta ilo ya e man tu fo yo na yo tatu tanga ye se asia fia yo i nei me o fo nei o matafanga po mataanga ia o la to ye se fo ia me e pisi ai la to ma la to fo ia e pe ona tanga tala nei wa le te tau mai tau atu ile a fo ile ripoti nei pe fallinga mai o se aso fa manatu o tangata Utaia tangata Israelu le sa fai le aso anafi ia pe o to tele na o tangata ia ato no foi ai ole mele na laina nga ia tu wai tu tele o loa foi mafu anga tangata nei na laina o fa tino le nei fa tu po fa la mane nei os fa inga ia po se mea foi waleva ona fua ia wa le na u vai atu fo ilunga o le o penga te whailangi o lo wha mai se ia le tātum tanga luenga o leo ia i le tanga luenga o leo Australia wa pe to tolu e pe to lua ia nei ri malo le malo ia o mau soifua i le wha lave ia o tamu whai lava ina ia wha sauina ia le soifua ma le ola o nei tangata wa fia ia me foi le te lo le fainga tau le nga luenga ali malo e le faingo fia wa le vo tato mau ia o le tele na fai o so fai o le foi tato va ia foi si le le na mau so fua i va nga fa pene le faingo fia
Ia o le tūlanga na, o le ngā luenga e a luatu wa umai le soifua. Ia ona o le whaatinoina o le ngā luenga ma le tautonga. Ia e tautua i lo tātou mālo ma le atunu. Ia ai o nisina o talai i mea o tutupu mai fo i atunu i fafu i tātou motu o lea e taulalata i ei mai to telefo i tātou e malanga i Australia e mai se o tātou atunu o lo o hau maua ia. Tātou tātou sia pia le alo fo le atua e malu pui pui ana i tātou tangata mana i tātou tau a inga. Ioi. Ia ua o le vaenga na, taltanoa toi fo i male to fai a mausisi i le tu mose ia whamaloa toi fo ia talofa i le maloa Australia ia mana i tangata o le wo o i vai tawa so fia o tupu mai le nei whana me lafi e le i mafau wina e se isi e le i mafau wina o ni mea i tutupu ai o mea ua tutupu whaafua se i le soifuanga ia ai o lea o toi valu minute tale iwa tātou atunuu ia o ai lava o whaamana tuina lo na aso soifua i le aso whaamanuia le atua ia alofangia le atua o tō aso soifua ia mawani aso soifua fia ma le manuia ia i le alofa ma le angalelei o le atua tātou whaasoana le nei tai ao a whale iwa tali watu i le mautafono i tuana i mato ia mo le whaasalawina mai o tawalumanga le fono a ofai tula fono i le tai au nei ai manu tele ina le nei aso Samoa mai se lava singa o le awhianga iai ave ta avale fai mani elo sai lunga le awala manu ia lau e whaawawina o lau tiute a Dwayne ia tātou whelua i pia mo le taimi nei whaasai ia ia o le napi o na tawalunga mai e le tōwhai a mausisi i le utu mose le tātou polkalame le nei vaenga le tai au ia e whamanuia fo i le tua i le tātou atunu whamangalo mai fo i maua e pia whaiwa i se upu wa sala i le mai mō mal whaafonga mai le tātou atunu o le tu la iwa whaafonga i tātou telefon mai le li tio whawa malo ni psila a whalole iwa e atu sao atu tātou whasala launga ia i tamulumanga uma le whono au whaitu la whono le tātou atunu manuia le nei aso ia i le mai moa ma le whaafonga mai ia alo tātou atunu